wieczora, a wczoraj z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Nowina, panna rodzi syna, panna rodzi syna. Przyszła nam nowina, panna rodzi syna, panna rodzi syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali, w polu w ten czas spali, w polu w ten czas spali. Pastuszkowie mali, w polu w ten czas spali, w polu w ten czas spali. I tak, proszę Państwa, radośnie, kolorowo rozpoczynamy nasze festiwalowe kolędowanie. Powitał Państwa zespół FIKO z Przemyśla. Ja również ciepło i serdecznie witam na koncercie galowym 23. Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek Jarosław 2018. Witam serdecznie wszystkich Państwa, witam zaproszonych gości. Witam panią Anitę Dąbrowską, dyrektora Biura Poselskiego, pani poseł Anny Schmidt-Rodziewicz. Witamy serdecznie. Może tak w kolejności. Witam pana Stanisława Sopla, sekretarza powiatowego. Witam pana Andrzeja Chomę, dyrektora biura senatora pana Mieczysława Golby. Witam serdecznie księdza prałata Andrzeja Surowca, arcypresbitera jarosławskiego. Witam pana Tadeusza Słowika, wiceprzewodniczącego Rady Miasta Jarosławia. Witam pana Jacka Hołuba, radnego miasta Jarosławia. Witam wszystkich państwa bardzo, bardzo serdecznie. Organizatorami, proszę Państwa, naszego festiwalu jest Urząd Miasta Jarosławia, Miejski Ośrodek Kultury, parafia pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarosławiu oraz Starostwo Powiatowe. Wczoraj na tej scenie odbyły się przesłuchania konkursowe naszego festiwalu, w których uczestniczyło 41 wykonawców reprezentujących 8 województw z Polski, naszych województw. Komisja artystyczna miała ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ poziom był bardzo wyrównany i wysoki. Pozwolicie teraz Państwo, że odczytam protokół obrad komisji, a na scenę zaproszę
panią Anitę Dąbrowską, pana Stanisława Sopla, pana Andrzeja Homę, księdza prałata Andrzeja Surowca i poproszę o wręczenie nagród. Napięcie rośnie. Ciekawi jesteście państwo, najbardziej zapewne wykonawcy, którzy z niecierpliwością czekają na odczytanie tego protokołu. Protokół z obrad Komisji Artystycznej oceniającej wykonawców 23. Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek, który odbył się 20-21 stycznia 2018 roku w Miejskim Ośrodku Kultury. Jury wysłuchało 41 wykonawców. Jury w składzie: pani profesor Olga Popowicz, Akademia Muzyczna w Krakowie, pani magister Jadwiga Nowosiad, chórmistrz Zespołu Szkół Muzycznych w Jarosławiu, ksiądz profesor doktor habilitowany Tadeusz Bratkowski, Uniwersytet Rzeszowski. Komisja przyznała następujące nagrody i wyróżnienia. Ja dodam, że w festiwalu uczestniczyli soliści podzieleni na kategorie wiekowe: szkoła podstawowa, gimnazjum, szkoła średnia oraz osoby dorosłe. Rozpoczniemy oczywiście od najmłodszej grupy wiekowej. Zanim wręczymy nagrody, to jeszcze słowo usłyszymy. Bardzo proszę księdza Andrzeja Surowca. Bardzo się cieszę, że ta piękna tradycja jest podtrzymywana już od 23 lat, to spory dorobek, bo żyjemy w czasach, gdzie musimy dbać o swoją tożsamość narodową. Kolędy bardzo ściśle związane są z Polską, z naszą tradycją, przetrwały zabory, przetrwały trudne okresy bardzo współczesnej historii Polski. I zawsze wnoszą wiele radości, wiele ciepła, a oprócz tego i zmuszają do refleksji. Oczywiście one nie mogą być w oderwaniu od istoty tych kolęd, czyli od tradycji religijnej, od Kościoła. Tam jest źródło tych kolęd, do tego dochodzą już nieco lżejsze pastorałki. Ale jeżeli chcemy zachować tą tradycję, to nie wystarczy tylko to piękne zewnętrzne kolędowanie. Natomiast wydaje mi się, że powinniśmy sięgnąć troszkę głębiej po to, aby zwłaszcza w okresie Bożego Narodzenia zmusiły nas do refleksji, do głębszej refleksji nad sobą, nad rodzinami, które są ogromnie zagrożone i niestety rozpadają się. A źródłem właśnie jest to, że odchodzimy od Pana Boga, odchodzimy od źródła naszej siły wewnętrznej, źródła prawdy, źródła sprawiedliwości. Mam nadzieję, że to uprawianie śpiewu kolęd i pastorałek tych młodych ludzi przyczyni się do tego, że będziemy bardziej świadomi, jak trudno budować jest tożsamość narodową, jak łatwo stracić wolność, jak trudno ją odzyskać. I jak bardzo warto podtrzymywać polską kulturę i ją rozwijać, aby ci, którzy przyjdą po nas, byli może jeszcze bardziej silni niż my i jeszcze bardziej potrafili cieszyć się polskością. Przy tej okazji życzę wszystkim w tym nowym roku, abyśmy zarówno nie odchodzili od źródła tych naszych wielkich spraw, które leżą w sercu, ale jednocześnie umieli je przenieść na płaszczyznę ojczyzny, życia społecznego, żebyśmy bardziej jeszcze potrafili żyć w zgodzie, radości i miłości. Wszystkim życzę szczęść Boże. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy ktoś z państwa chce jeszcze zabrać głos? Czy... Mam nadzieję, że niedługi. Sam raz, bardzo. Szanowni państwo, organizatorzy i uczestnicy festiwalu,
Serdecznie dziękuję za zaproszenie na 23. Ogólnopolski Festiwal Kolęd i Pastoralek w Jarosławiu. Z uwagi na obowiązki służbowe nie mogę uczestniczyć w tym wydarzeniu, dlatego kieruję do Państwa ten list. Adam Mickiewicz w wykładach z literatury słowackiej 1841 organizatorzy i uczestnicy festiwalu. Nie wiem, czy jaki serdecznie dziękuję za zaproszenie na 23. Ogólnopolski Festiwal Kolęd i Pastoralek w Jarosławiu. Mówię o zbiorze na obowiązki służbowe, nie mogę nic wypowiedziane, wydarzeniu działa się do Państwa ten list. Gorliwej czci najświętszej Adam Mickiewicz, wykładach z literatury słowackiej, są tak delikatne i święte, że tłumaczenie prozą mogłoby je spospolitować. Nie wiem, czy jaki trudno inny by znaleźć, może się jakikolwiek inny podobny rzeczego, tak czyste, który posiada takiej słodyczy i taki delikatny. Mówię o zbiorze kantyczek. Dzisiejszy festiwal przypomina nam, że Maria się urodzi dla każdego. Gorliwej czci najświętszej tego dla wszystkiego dzieciątka. Ale tak delikatne święte, że tłumaczenie mojej tradycji festiwalowej jest wyjątkowo cenne. Trudno znaleźć się przy jakiejkolwiek innej poezji wyrażenia tak życia duchowego oraz takiej słodyczy i takiej delikatności. Bowiem łączy i przybliża dzisiejszy festiwal przypomina nam, to jeden z fundamentów całej kultury narodowej. Cieszymy się z tego, że chce być z nami. Szczególnie teraz, a radość to możemy zaśpiewać wartości i kultywowanie tradycji festiwalowej jest wyjątkowo cenne. Przyjmijcie Państwo ode mnie, zwłaszcza w świecie przypomnieniowości dla Was i dla Waszych rodzin, życia duchowego zwycięzcą oraz kultury wygranej. A wszystkim uczestnikom życzę dalszych do Twojego człowieka. Zwracając z fundamentów całej sztuki Rodziewicz, poseł na Sejm, pielęgnujmy to wspólnie. Szczególnie teraz. Dziękujemy bardzo. Dobra, proszę Państwa. Państwo ode mnie serdeczne życzenia pomyślności. Wręczyć nagrody naszym laureatom. Rozpoczniemy, tak jak powiedziałam, od najmłodszej grupy wiekowej i rozpoczniemy od wyróżnień. Wyróżnienia w tej kategorii otrzymuje Mikołaj Dyka ze Starachowic, Jagoda Rataj z Katowic, Laura Gortat z Rzeszowa oraz Bartłomiej Sobań z Nielisza. Zapraszam laureatów bardzo serdecznie. Pora, proszę Państwa, wręczyć nagrody naszym laureatom. Rozpoczniemy, tak jak powiedziałam, od najmłodszej grupy wiekowej i rozpoczniemy od wyróżnień. Wyróżnienia w tej kategorii otrzymuje Mikołaj Dyka ze Starachowic, Jagoda Rataj z Katowic, Laura Gortat z Rzeszowa oraz Bartłomień Sobań z Nielisza. Zapraszam laureatów bardzo serdecznie. Wiem, proszę Państwa, że niektórzy ze względu na niesprzyjającą aurę musieli odjechać od nas. Nagrody Mikołaj Dyka, Starachowice, Jagoda Rataj, Katowice, niestety musiała opuścić nas, Laura Gortat z Rzeszowa i Bartłomień Sobań z Nielisza. Te pamiątkowe kalendarze ufundowało Starostwo Powiatowe i przystępujemy do wręczania nagród głównych. Trzecią nagrodę w tej kategorii wyśpiewała Martyna Gil z Nielisza. Nagroda pieniężna 100 zł ufundowana przez Miejski Ośrodek Kultury. Druga nagroda wędruje do Aleksandry Halusiak z Tomaszowa Lubelskiego. Gorące brawa, gratulacje. Nagroda pieniężna 150 zł. Drugą nagrodę w tej kategorii wyśpiewała Zuzanna Lemantowicz z Chorzowa. O odbiór nagrody bardzo proszę ciocię, która została z nami. Drugą nagrodę w tej kategorii również wyśpiewała Kinga Paszek z Rzeszowa. I
nagroda pierwsza, Julia Pijałkowska z Modliborzyc. Nagroda pieniężna 250 zł plus nagroda pana senatora. I pamiątkowy aniołek artystyczny, wykonany w naszej pracowni ceramicznej. Mam nadzieję, że udźwigniesz, prawda? No pewnie, że tak. Proszę Państwa, to była pierwsza, najmłodsza kategoria. Przystępujemy do wręczania nagród w drugiej kategorii wiekowej, a więc soliści szkoła gimnazjalna. W tej kategorii wyróżnienie otrzymuje Maria Jarosz z Sieniawy oraz Martyna Kowalik z Wiązownicy. Tylko pragnę dodać, że Maria Jarosz mieszka w Sieniawie koło Rymanowa, nie naszej Sieniawie. W tej kategorii komisja przyznała dwa równorzędne trzecie miejsca. Pierwsze dla Igi Lewandowskiej z Konina. Oraz Oliwii Krawczyk z Nielisza. Druga nagroda wędruje do Mai Rębisz z Tomaszowa Lubelskiego. Nagroda pieniężna plus nagroda... Aha, Mai Rębisz, a ty możesz odebrać nagrodę? Tak, to bardzo proszę. Nagroda pieniężna oraz nagroda pani poseł Anny Schmidt-Rodziewicz. Druga nagroda równorzędna, Aleksandra Małek z Janowa Lubelskiego. Nagroda pieniężna plus nagroda pani poseł. W tej, proszę Państwa, kategorii komisja była dosyć surowa, ponieważ nie przyznała pierwszego miejsca. Przystępujemy do wręczania nagród w kategorii szkoła, soliści szkoła średnia. Wyróżnienia w tej kategorii otrzymuje Kornelia Kluczycka z Rzeszowa, Kulczycka. Jest Kornelia? Wędruje tutaj do nas, tak? Gratulacje, brawa. Wyróżnienie wyśpiewała również Klaudia Bochno z Piwody oraz Magdalena Feduniewicz z Przemyśla. W tej kategorii komisja nie przyznała trzeciego miejsca. Natomiast drugą nagrodę ex aequo otrzymują Katarzyna Czarny z Pawłosiowa oraz równorzędna druga nagroda dla Klaudii Kowalik z Wiązownicy. Są to nagrody pieniężne. Pierwsza nagroda wędruje do Aleksandry Stawarz z Rzeszowa. Nagroda pieniężna 300 zł plus nagroda starosty.
została nam ostatnia kategoria solistów, a więc osoby dorosłe. I w tej kategorii wyróżnienie otrzymuje Joanna Buczkowska z Jarosławia oraz Katarzyna Wysocka z Makowiska. Trzecią nagrodę w tej kategorii wyśpiewała Natalia Gral-Złowiec. Nagroda pieniężna. Drugą nagrodę otrzymuje Marlena Maciewicz z Przemyśla. Proszę Państwa, w tej kategorii komisja przyznała dwie równorzędne pierwsze nagrody i pierwszą nagrodę otrzymuje Monika Czarny z Lublina, nagroda pieniężna plus nagroda starosty Monika Czarny oraz Aleksandra Mikoś z Rzeszowa. Aldona Mikoś z Rzeszowa, przepraszam. Pomyliłam nazwisko. Nagroda pieniężna 400 zł plus nagroda starosty. I oczywiście pamiątkowe nasze aniołki. Została nam ostatnia kategoria, a więc zespoły. I w tej kategorii wyróżnienie wyśpiewał zespół FIKO z Przemyśla. Nagroda pieniężna. W tej kategorii komisja przyznała dwie równorzędne drugie nagrody dla Klaudii Kowalik i Martyny Kowalik. Duet Klaudia Kowalik i Martyna Kowalik, druga nagroda. Nagroda pieniężna 600 zł. Druga nagroda ex aequo dla zespołu Iskierki z Nielisza. No i cóż, proszę Państwa, została nam ostatnia nagroda do rozdania i ta nagroda, pierwsza nagroda w kategorii zespołów w 23. Ogólnopolskim Festiwalu Kolęd i Pastorałek wyśpiewał zespół Sukces z Mrągowa. Jest to nagroda pieniężna 1000 zł plus nagroda senatora. Dziękuję serdecznie. Jeszcze raz, proszę Państwa, gorące brawa dla naszych laureatów. Rozpocznie Martyna Gil. Nielisza. Powitajmy ciepło i serdecznie pierwszą naszą laureatkę. Hej, Ci narodzenia, syna
Zaraz do Betlejem, czym prędzej bierzeli. Witają dzieciątko, małe pacholątko. Hej, kolęda, kolęda. Jeden z gardła krzyczy, że ogląda pana. Drugi wyskakuje, wciąż wiązkę siana. Hej, kolęda, kolęda. Hej, kolęda, kolęda. Kuba nieboraczek nie rychło przybieżał. Śpieszno bardzo było, wszystkiego odbieżał. Panu nie miał co dać, kazali mu śpiewać. Hej, kolęda, kolęda.
dziecię promienne w ciszy ubogiej, strzechy na licach białych, usteczkach małych migają się uśmiechy. Oto Maryja, czysta lilia, przy niej staruszek drżący, stoją przed nami, przed pastuszkami tacy uśmiechający. Hej ludzie prości, Bóg z nami gości, skończony czas nie doli. On daje siebie, chwała na niebie, pokój ludziom dobrej woli.
pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śnieg, porucha, porucha. Już Pan Jezus w żłobie leży na liście i każdy wierzy zobaczyć Marucha, Marucha. Już Pan Jezus w żłobie leży na liście i każdy wierzy zobaczyć Marucha, Marucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O kruszyno moja miła, bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O kruszyno moja miła, bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. Zagrajmy żwawą nutę na plecie, na plecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świat w rozpuście, gdy świat w ciemnościach zła błądził, pogrążał się. Proroku głos obwieścił nam, że narodził się wśród nas Cielna.
cicho pastuszką wie, bo dzieci na święta śpi. Cicho, cicho, bo dzieci na świat szczęśliwych ludzi śni. Utrudzona matuś jego nad syneczka czuwa sen. Obok Marii Józef Święty, utrudzony długim dniem. Cicho, cicho pastuszko wie, bo dzieci na święta śpi. Cicho, cicho, bo dzieci na świat szczęśliwych ludzi śni. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nabrać sił na drogę, musi nabrać dużo sił. To nie spada gwiazdka z nieba, tylko Marii gorzka łza. Cicho grajcie Jezuskowi, niech spokojną noc tę ma. Cicho, cicho pastuszkowie, bo dzieci na święta śpi. Cicho, cicho, bo dzieci na świat szczęśliwych ludzi śni. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Tak wielu jest ludzi dookoła ciebie i dróg, tak wiele na twój wybór czeka. Co z tego, skoro nikt z zapytanych nie wie, gdzie dojdziesz i w kim odnajdziesz człowieka. Więc tułasz się wieczny wygnańcu losu po świecie ogromnym, choć ciasnym jak cela, z uścisku, której wyrwać się nie sposób, bo czas na karku uwiera.
to właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnym stole, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. To właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnym stole, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. Tak wiele znamy słów, które nic nie znaczą, choć znaczeń ze sobą niosły tak wiele, bo każdy ich sens w ciemnych grach przeinaczał. Ludzie, żeby swoje osiągnąć cele. Więc teraz nie wierzysz, nie ufasz nikomu, kto hojnie cię miodem słów gładkich częstuje, bo wiesz, że im dalej go wpuścisz do domu, tym mocniej cię później cierń zdrady ukłuje. To właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnym stole, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. To właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnym stole, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. Tak dużo jest siły w każdej ludzkiej dłoni i dużo tak obok tej siły czułości. Co z tego, kiedy one nawet i bez broni skrzydła nadziei łamią bez litości. Więc trzymasz swe ręce wysoko nad głową, gdy idziesz naprzeciw lufom karabinów, co nie dają do głosu dojść zwykłym słowom, że światu trzeba jeszcze wielu Bożych synów. To właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnym stole, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. To właśnie Ciebie, człowieku, woła. W tę noc, gdy samotność najbardziej boli, każde puste miejsce przy wigilijnym stole, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi. Thank you.
Ciemne nocy, niepojęta,
siedziecie, twoje życie jak lelia rozwija. Eni, eni, łąką, rosą, porem, borem, lelenie. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Łąką, rosą, poleszczynie, eli, leli, nasianie. Powiadają, że ty zginiesz, a to tylko gadanie. Eli, eli, poleszczynie, po osinie, po iwinie. Powiadają, że przebiją ciało mojej dzieci. Zostawi zmartwienie. Powiadają, ugadują o cierniowej koronie. Tylko tego nie zgadują, że ja ciebie obronię. Odejrze mi wielki świecie od syneczka mojego. Ja osłonię moje cię od krzyża czarnego. Eli, luli, eli, eli, lelia. Niech się dziecię, twoje życie jak lelia rozwija. Zostawi zmartwienie. Eli, leli, luli, luli. Eli, leli, luli, luli. Cię do snu, biały śnieg utulił cię w świata ramiona. Matka śpiewała ci do snu, jej ciepły głos rozchodził się po wszystkich domach. Taką małą iskierką ogrzałeś moje serce. Nie trzeba mi niczego więcej. Boże, rozpal w nas nadzieję i miłość w nas. Jezu, chcemy przyjąć Ciebie. Przebacz, znów pokochać trudno nam. Znów pada śnieg i wieje wiatr. Jesteś tu,
a w sercu tak, tak jakoś miło. Przyszłam do ciebie, gwiazdy blask wskazał mi tę drogę i nie zabłądziłam. Taką małą iskierką ogrzałeś moje serce. Nie trzeba mi, nie trzeba mi niczego więcej. Boże, rozpal w nas nadzieję i miłość w nas. Jezu, chcemy przyjąć Ciebie. Przebacz, znów pokochać trudno nam. Boże, rozpal w nas nadzieję. Przebacz, znów pokochać trudno nam. Przebacz, znów pokochać trudno nam.
jak twe dzieci własne. Nad twoją ulicą zapalili gwiazdę. Podziel się opłatkiem, posadź ich za stołem. Z różek płynął w blasku, ich oczy wesołe. Od domu do domu tak chodzą i szopkę maleńką niosą. Ścieżkami, drogami, brzegami śpiewają młodymi głosami do Boga w lipowej kolebce. Na chwałę Najświętszej Panience, na sławę Świętego Józefa. Oh.
Jezusie dziś narodzony. Smutna jest moja kolęda, bo domu własnego nie ma i wieczny ze mnie przebłęda. A tak jak ty nie umiem, w szopie ubogiej przy drodze narodzić się na nowo, rozpocząć życie nowe. Więc chociaż mi w oczy wieje wiatr i chociaż mi drogę mgła zasnuwa, chciałam przy żółwku twoim stać, chciałam się tobie na coś przydać. Więc chociaż mi w oczy wieje wiatr i chociaż mi drogę mgła zasnuwa, chciałam przy żółwku twoim stać, chciałam się tobie na coś przydać. Jezusie dziś narodzony, wiele już lat przeminęło od twego pierwszego przyjścia. Znów rozpoczynasz swe dzieło, budzisz mnie w nocy zziomnięty, nad ranem stajesz za progiem. Opieki chcesz, a powinieneś nam pomóc, boś jest Bogiem. Więc powiedz, dlaczegoś taki mały i czemu leżysz tak ubogo? Myślisz, że sensu więcej znajdę, jeśli za tobą pójdę drogą? Powiedz, dlaczegoś taki mały i czemu leżysz tak ubogo? Myślisz, że sensu więcej znajdę, jeśli za tobą pójdę drogą. Chociaż mi w oczy wieje wiatr i chociaż mi drogę mgła zasnuwa, chciałam przy żółwku twoim stać, chciałam się tobie na coś przydać. Więc chociaż mi w oczy wieje wiatr i chociaż mi drogę mgła zasnuwa, chciałam przy żółwku twoim stać, chciałam się tobie na coś przydać. Narodził się nam Pan, nazwano Go imieniem Książę, pokoju wielkie będzie panowanie Jego, albowiem On utwierdzi umocni królestwo. Święty, narodził się nam Pan, nazwano Go imieniem. Światłość wielką nad mieszkańcami kraju mroku. Świat...
Pomnożył radość i zwiększył wesele, to on wyzwolił swój lud spod jarzma. Nastała radość. Jezusie z Nazaretu, który Bogiem będąc nie wstydził się człowiekiem zostać jak ja i ty, jako światło na ziemię. Przyszedł Boży Syn. On jest dobry, godzien chwały, kocha wszystkich nas, a słowo ciałem stało się, abyś poznać chciał, że zależy mu na tobie. Że zależy mu na tobie. Że zależy mu na tobie, a było to tak. Przybierzeli do Betlejem pasterze. Przybierzeli do Betlejem pasterze. Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Przybierzeli do Betlejem pasterze. Przybierzeli do Betlejem pasterze. Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Jo! Jo! Bała na wysokości. Bała na wysokości. Ja. A pokój na ziemi. Na ziemi pokój. Bała na wysokości. Na wysokości. Bała na wysokości, a pokój na ziemi. Przybierzeli do Betlejem, przy królowie do stajenki, przyszli oddać Bogu pokłon i złożyli wielkie dzięki, kierowani światłem gwiazdy błyszczącej na niebie. Przyszli bardzo długą drogę, by zobaczyć dziecię, oddawali swe ukłony w pokorze. Oddawali swe ukłony w pokorze. Tobie serca ochotnego, o Boże. Tobie serca ochotnego, o Boże. Oddawali swe ukłony w pokorze. Oddawali swe ukłony w pokorze. Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości. Chwała. Chwała na wysokości. Ja. A pokój na ziemi. Jest na ziemi. Chwała na wysokości. Na wysokości. Chwała. Chwała na wysokości. Aha. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi, święta. Wszyscy razem jesteśmy zjednoczeni przy wspólnej kolacji, przy miłej kolędzie. Hej! Wszyscy razem złapmy się za ręce. Dziwili się na powietrznej muzyce. Dziwili się na powietrznej muzyce. I myśleli, co to będzie za dziecię. I myśleli, co to będzie za dziecię. Dziwili się na powietrznej muzyce. Dziwili się na powietrznej muzyce. I myśleli,
myśleli, co to będzie za dziecię. Pała na wysokości, a pokój na ziemi. Wyśpiewane kolędy, magiczne minuty, sukces nie pozwoli, byście byli smutni, kierujemy się nadzieją i zwykłą szczerością. Z uśmiechem na twarzy śpiewamy wam z radością. Pała, pała na wysokości, chwała. Na wysokości, chwała. Na wysokości, chwała. Pała na wysokości, chwała. Na wysokości, chwała. Na wysokości, chwała. Na wysokości, chwała. Chwała na wysokości. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Proszę państwa, zespół Sukces, laureat pierwszego miejsca. I tak, proszę państwa, powoli nasz koncert dobiega końca. Dziękuję serdecznie wszystkim wykonawcom, dziękuję opiekunom, instruktorom, dziękuję fundatorom nagród, dziękuję panu Tadeuszowi Słowikowi, sponsorowi naszego festiwalu. Dziękuję młodzieży Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży działającego przy parafii Chrystusa Króla w Jarosławiu za pomoc przy organizacji festiwalu. Dziękuję serdecznie państwu, że zechcieliście to niedzielne popołudnie spędzić razem z nami. U progu nowego 2018 roku życzę państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego, samych dobrych, radosnych, szczęśliwych dni. Oby ten nowy rok był rokiem błogosławionym. A pożegnamy się z państwem piękną, tradycyjną kolędą Bóg się rodzi i zapraszam do wspólnego śpiewania. Wioski.